Ругуд лагьай гьадис имам ан-Нававидин 40 гьадисрикай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Нуъман ибн Башир, Аллагь адалай рази хьурай, гьадан бубадилайни, гъвечӀи асгьаби тир, лугьузва, ван атана вичиз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудайла: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات. Гьакъикъатда гьалал ачух-ашкар я, ва гьарамни ачух-ашкар я. Амма лугьузва, гьабурун арада чин тийизвай шаклу, гьалал яни гьарам яни чин тийизвай кӀвалахар, месэлаяр ава. لا يعلمهن كثير من الناس. Пара инсанриз а кӀвалахар чизвач. فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه. Гьа шубгьа авай, шаклу, чин тийизвай кӀвалахрикай гьим яргъаз хьайитӀа, адан дин ва намус саламат амукьзава. ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام. Гьим гьа шубгьа авай, шаклу, чин тийидай месэлайриз гьахьназ хьуй, гьарамдиз аватзава. كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ГьикӀ чубан ихтияр авачир къурухдин къерехда вичин гьайванар гваз гьиле мад аватиз, вичиз хабарсуз. ألا وإن لكل ملك حمى. Гьар са пачагьдиз вичин къурухар ава. ألا وإن حمى الله محارمه. Аллагь Тааладин къурухар адан гьарамар я. ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Гьакъикъатда инсандин къене са кӀус, са тике як ава. Гьам сагъ-саламат хьайила, беденни саламат, дуьз жезва, ва гьам чӀур хьайила, беден вири чӀур жезва, ва амани рикӀ я. Фикир це, чан стхаяр, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва, гьалал ачух-ашкар я, яни вири инсанриз чизвай кӀвалахар я, яни фу, яд, майваяр хьиз. Гьарамни, яни зина, чехир хун ва ихьтин шейэр вирида чизва гьарам тирди. Ахпа гьабурун арада чин тийизвай, я гьалал яни, я гьарам яни шейэр ава, абурни чизвай инсанривай хабар кьуна кӀанзава. Эгер чизвачиз хьайитӀа, лугьузва, яргъаз хьана кӀанзава, динни ва намус саламат хьун патал. Аллагь Таалади лагьанва Къуръанда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Чин тийизвай шейэр, яни чизвай инсанривай хабар яхъ. Ва гьадисда эхирда лагьанай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди: бедендин къене са тике, са кӀус як ава, ам саламат хьайила, беден вири саламат жезва, ва амани рикӀ я. Аллагь Тааладивай чан алай рикӀ тӀалабна кӀанзава. Гьелбетда, вунани хвена кӀанзава ам рикӀ чӀур тежедайвал, хесте тежедайвал ва я рекьин тийидайвал. Дин, шариат чирна яшамиш хьана кӀанзава. Ва гьакӀни беден вири гьа рикӀиз таби я. Ахпа и гьадисда алимри лугьузвайвал, шаклу, чин тийидай, шак авай амалар са шумуд жуьре ава. Бязибур асул гьалал я. Гьа чун гьалалдал хквезва. Месела, шаклу хьанва, гьалал вичин юлдаш тӀалакь хьанани, хьаначни. Гьа чӀавуз чун шакдиз килигзавач, гьалалдал хквезва. Яни асулдал хквезва, якъиндал хквезва, шак гадарзава чна. ГьикӀ са мусурман, асул мусурман яз, ахпа шак атанва, кафир хьанани, хьаначни. Гьелбетда, чна кафир лугьузвач, чун асулдал хквезва. Ва амани мусурман я. Ва кьвед лагьай жуьре ава, алимри лугьузвайвал, асул гьарам тирди. Гьа чӀавуз чун гьарамдал хквезва. Яни асул чаз чизва хьи, идан гьарам я, ахпа шак хьанва, гьам гьалал хьанани, хьаначни. Гьа вахтунда чна шак гадарна, гьарам я лагьана тазва. Мисал яз гъин, Ади ибн Гьатим лугьудай сагьаби, رضي الله عنه, гъуьрчез фена, кичӀ ахъайдайла, بسم الله، الله أكبر лагьана, кичӀе фена гъуьрч кьурла, гьада патав агатурла, кьве кичӀ патав гваз акунва. Яни кьунвай гъуьрчен патав кьве кичӀ гва. Вичи بسم الله، الله أكبر лагьанвайдини ва масадини. И сагьаби акахьнава, гьи кичӀе بسم الله лагьана, яни вичин кичӀе кьунвани, тахьайтӀа масада кьунвани. رسول الله صلى الله عليه وسلمдивай хабар кьурла, ада лагьана хьи, тӀуьмир лагьана. ТӀуьмир. Вуна чизвач лагьана, ваз чизвач, вуна بسم الله، الله أكبر лагьана ахъайнавай кичӀе кьунвани, тахьайтӀа بسم الله лугьун тавунвай маса кичӀе кьунвани. Яни инал чаз чир хьана хьи, шак Хьайила, чун асулда хквезва амани гьарам я. Яни бисмиллагь лугьун тавунвай як тӀуьмир лагьанва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم. Ина къайда акъудзава алимри. Ва гьакӀни чавай и гъай кьве жуьре шакдин мисалриз маса абурни гъиз жеда. Нянин капӀ авунва за, дастамаз гвай тир, яни якъин, им асул я. Мисин капӀ ийидайла, ксудай намаз ийидайла, шаклу хьанва. Дастамаз гумани, гумачни. Гьа чӀавуз чна асулдал хквезва, яни са шакни авачир асулдал хквезва. Ва амани нянин капӀ авур тир, дастамаз гвай тир. Ахпа вуч хьанва, шак атанва. А шак гадарна чун асулдал хквезва, ва амани дастамаз гва лагьай чӀал я. Ва акси яз чавай лугьуз жеда, дастамаз чӀур хьанвайди идаз чизва. Яни са сятинлай вилик идан рикӀел хтанва хьи, дастамаз чӀур хьанвайди. Ахпа шак атанва идаз. Дастамаз за къачунани, къачуначни. ЦӀийи кьилкай, цӀийи хъунайни, хъуначирни. Гьа чӀавуз чун шак гадарна якъиндал, яни асулдал хквезва амани дастамаз гвай туш. Пуд лагьай жуьре шак хьайила, гьадакай яргъаз хьун, саламатвале алимри яргъаз хьана кӀанзава лугьузва. Мисал гъизва абуру, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди кӀвалин къене са хурма гьатурла тӀуьнвач ада. Лагьана хьи, ам садакьа туширди за чир хьанайтӀа, за ам недай лагьанва. Гьадис Бухарида ава. Чаз чизва хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди садакьа нез гьарам я. Ва кӀвалин къене гьатурла гьам садакьарикай аватнавай хурма яни, тахьайтӀа гьадия ва я ки масада гьакӀа ганвай хурма яни чир тахьана акахьнава. Шаклу хьайила Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم тӀуьнвач. Ва кьуд лагьай жуьре шак авай месэлаяр ава, абурукай яргъаз хьун важиб я. Яни гьарам я а шакдик элкъуьн. Яни, месела, гъилер чи дастамаз къачудай вахтунда вад, ругуд, ирид сефер чуьхуьзва гъилер ва я кӀвачер, чинар, шаклу хьанва пуд сефер хьаначтӀа, хьанатӀа лугьуз. Ва я ки капӀзавай чкадал нежес аватнатӀа, аватначтӀа лугьуз, гьакӀа шубгьаяр къвезва. ГьакӀа шаклу жезва. А чӀавуз чун ахьтин шакдик агатзавач. Ахьтин шакдиз фикир, ам шейтӀандин весвесаяр я. Ва я ки бедендал нежес аватнатӀа, аватначтӀа, ва асулдал хквезва. А шакдиз гьич килигзавач ва ихтиярни авач. Ва эхирдай гьа им я гьадисдин куьрелди мана. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.